Hallo liebe Geschwister, das ist Missionarin Deborah. Sie ist gebürtig aus Brasilien, wohnt in Deutschland und macht Mission in China, ja? Paz do Senhor, irmãos. Friede des Herrn, liebe Geschwister. Estou muito feliz de estar aqui. Ich bin sehr glücklich, dass ich hier heute sein darf. Agradeço muito ao pastor pela oportunidade. Ich danke dem Pastor für die Gelegenheit. Agradeço muito a Deus pela oportunidade. Ich danke auch Gott für diese Gelegenheit. Eu moro há 8 anos na China Ich lebe seit 8 Jahren in China. e lá nós não temos essa liberdade do Und dort haben Espírito wir Santo, diese como Freiheit temos nicht, die aqui. wir hier haben. Então eu louvo ao Senhor, Und ich porque preise- aonde está o Espírito de Deus, há liberdade. Ich preise Gott, denn da, wo der Heilige Geist ist, da ist Freiheit. Eu falo sempre que estar em qualquer outro lugar que não seja um país comunista, Ich sage immer, wenn wir an einem anderen Ort sind, wo der Kommunismus nicht regiert, nós temos a oportunidade e quase como se fosse uma obrigação, uma forma de vida, de viver debaixo da mão poderosa de Deus. da wo der Kommunismus nicht regiert, da wo Glaubensfreiheit ist, da haben wir eine Verpflichtung, Gottes Wort weiterzugeben gegenüber Gott und gegenüber dem Menschen. E sobre a autoridade e poder de Deus. Und unter der Kraft, unter der Leitung des Heiligen Geistes. O tema da nossa pregação Das Thema von unserer Predigt ist heute é sobre o poder e a autoridade de Deus. ist über die Kraft und über die Autorität Gottes. Eu não estou aqui para falar muito de mim, né? Ich will nicht sehr viel über mich reden. Eu teria muitos testemunhos para falar, mas o Senhor me pede que eu venha falar do que venha ser falar na palavra. Ich könnte euch viele Zeugnisse über mich, über das Erlebte erzählen, aber ich möchte euch Gottes Wort predigen. O que é viver num deserto, Ich möchte euch sagen, wie es ist, wenn man in einer geistigen Wüste lebt. e viver num Egito. Und wenn es ist, wie wenn man in Ägypten lebt. A palavra que nós vamos ler está em Êxodo, Das Wort, was wir lesen wollen, ist in 2. Mose, no Kapitel 1 capítulo 1, dos 7 ao 13. und Vers 7 bis 13. Os israelitas, porém, eram férteis, proliferaram, tornaram-se numerosos e fortaleceram-se muito, tanto que encheram o país. Então subiu ao trono do Egito um novo rei, que nada mais sabia sobre José. Disse ele ao seu povo: Vejam, o povo israelita agora é numeroso, é mais forte que nós. Temos que agir com astúcia, para que não se tornem ainda mais numerosos. E no caso de guerra, aliem-se aos nossos inimigos, lutem contra nós e fujam do país. Estabeleceram, pois, sobre eles chefes de trabalhos forçados para os oprimir com tarefas pesadas. E assim os israelitas construíram para o faraó as cidades celeiros de Pitom e Ramsés. Todavia, quanto mais eram oprimidos, mais numerosos se tornavam, e mais espalhavam-se. Por isso, os egípcios passaram a temer os israelitas e os sujeitaram à cruel escravidão. 2. Mose 1 und Vers 7. Die Kinder Israels wuchsen, zeugten Kinder, mehrten sich und wurden über die ganze Maßen stark, sodass das Land von ihnen voll wurde. Da kam ein neuer König von Ägypten auf, der wusste nichts von Josef und sagte zu seinem Volk: Seht, das Volk der Kinder Israel ist zahlreicher und stärker als wir. Wohlan, wir wollen mit List gegen sie handeln, damit sie nicht noch mehr werden. Denn wenn ein Krieg ausbrechen sollte, könnten sie sich unseren Feinden zusammenfügen und gegen uns kämpfen und uns aus dem Land ausziehen. Und man setzte Dienstvögte über sie, die sie mit schweren Arbeiten bedrücken sollten. Und sie bauten dem Pharao die Städte Pitom und Ramesses als die Vorratsstätte. Aber je mehr sie das Volk bedrückten, desto stärker vermehrten sich
bereiteten sich aus und es graute ihnen vor den Kindern Israel. Und die Ägypter zwangen die Kinder Israels mit Unbarmherzigkeit zum Dienst. Amém. Amen. Versículo anterior, versículo anterior é mencionado na Bíblia Ein Bibelvers vor, also 2. Mose Kapitel 1 und Vers 6, que José e todos os irmãos daquela geração haviam morrido. die Bibel sagt, dass Josef und die gesamte Generation der damaligen Zeit sind alle gestorben. Os israelitas, porém, eram férteis, Aber das Volk Israel war sehr stark, es vermehrte sich. proliferaram e eram numerosos e fortaleceram. Und sie wurden stärker und stärker und stärker und stärker. Uma pequena introdução aqui. O Egito, aqui simbolicamente, representa um mundo espiritual. Als kleine Einleitung, Ägypten bedeutet, es ist die geistige, böse Welt. E Faraó, Und Pharaon o opressor. ist derjenige, der dieses Volk versklavt und bedrückt. Isso diz alguma coisa a vocês? Sagt euch das Sim. was? O mundo Die Welt, quer nos oprimir. die Welt möchte uns zerdrücken. E o poder e a autoridade está no inimigo. Und die Macht befindet sich in der Hand des Teufels. Nesta época que eles começaram a ser oprimidos, ninguém mais falava de José. Damals, als das Volk zerdrückt wurde und geschlagen wurde, hat keiner mehr über Josef geredet. Mas eu fiquei pensando assim comigo, mudou o faraó Ich dachte, aber mir, Pharao hat sich verändert e tudo que José foi, tudo que foi o povo israelita no Egito, alles, was Josef getan hat, alles, was das Volk Israels zur Zeit von Josef gewesen war. por quê? Aquele povo havia se enfraquecido. Das Volk Israel wurde abgeschwächt. A Bíblia não comenta, Die Bibel sagt es nicht direkt. mas eles ficaram tão implantados no Egito Aber das Volk Israel war so in Ägypten verwurzelt, que eles não conseguiam mais ter forças, muitas vezes até para clamar ao Senhor. dass sie fast keine Kraft mehr hatten zum Beten. E nisso o faraó começou a dominar o povo. Also das Volk Israel war so in der ägyptischen Kultur verwurzelt und in dieser Zeit konnte der Pharao über die Israeliten regieren oder sie versklaven. Mas o mais interessante é que a palavra fala que eles se tornaram numerosos e fortaleceram-se. Aber das Interessante an der Sache war, je mehr Pharao das Volk Israel zerdrückte und schlug, desto zahlreicher und stärker wurde das Volk Israels. Porque eles eram o povo de Deus. Denn es war Gottes auserwähltes Volk. Halleluja. Independente onde o povo de Deus está, Ganz gleich, wo immer sich Gottes Volk befindet. ele se fortalecerá e ele crescerá. Das Volk Gottes wird sich stärken und wird sich immer mehr ausbreiten. O que nós precisamos é buscar dentro deste mundo, que é o mundo Egito, Was wir in dieser Welt, die Welt symbolisiert Ägypten, é o poder e a autoridade de Deus. wir müssen in dieser schmutzigen Welt die göttliche Autorität und seine Gegenwart suchen. Porque se você tiver uma brecha Denn wenn du eine Lücke lässt in deinem Leben, porque quando a gente sabe que no Egito eles tinham comida, wenn wir wissen, in Ägypten war Essen, trabalho, war Arbeit, casa, es waren Häuser. E há muitos anos eles tinham ido para o Egito para isso. Und viele Jahre ist das Volk Israel nach Ägypten gegangen, finanziellen Wohlstand zu suchen. Jacó saiu de Canaã para ir para o Egito. Jakob ging von Kanaan nach Ägypten. Porque o Egito não tinha, Canaã não tinha comida. In Kanaan gab es kein Essen. Então eles foram para o Egito buscar das Volk Israel ist nach Ägypten gegangen, uma forma de sobreviver. Zu essen zu suchen, zu überleben. E eles estavam no Egito com poder e autoridade de Faraó. Porém, enquanto tinha José,
Und das Volk Israel war da unter der Autorität Gottes. Eles estavam, de uma certa forma, protegidos, de uma certa forma, confortáveis. Und sie hatten Wohlstand. Das Volk Israel, ging ihnen relativ gut. Mas, durante os anos foi passando, o que era mais importante para eles era o sustento. Aber die Jahre sind vergangen und es war dem Volk Israel wichtiger, A der finanzielle Wohlstand und ihr eigener Bauch als A sobrevivência. das Überleben. Und das Überleben war ihnen wichtiger als die Beziehung zu Gott. Eu queria falar uma coisa, o que acontece com um povo oprimido? Ich Como as möchte euch pessoas... sagen, was passiert, wenn das Volk Gottes, wenn das Volk erdrückt wird oder versklavt wird. Um povo oprimido, ele vai passar por injustiças. Ein Volk, das versklavt wird, geht durch Ungerechtigkeit hindurch. Exploração. Es wird ausgenutzt. Subjugação, no caso, no poder da autoridade do mal. Ein Volk, das unterdrückt wird, vom Feind ausgenutzt und unterdrückt. O povo não é subjugado por Deus, ele é subjugado pela a escravidão, para aquilo que domina ele. Das Volk Gottes war nicht von Gott unterdrückt, sondern es war und wurde unterdrückt von einer bösen Macht. Então eu fiquei pensando como que o povo tão numeroso poderia ter se sujeitado a Und ich habe gedacht, wie viver kann es sein, dass ein so zahlreiches, starkes Volk auf einmal sich unterdrücken lässt, auf einmal versklaven lässt von einer bösen Macht. Lembre-se que aqui o faraó fala, precisamos agir com astúcia, Pharao hat gesagt, wir müssen mit List handeln, para que eles não se fortaleçam. damit sie nicht stärker werden. Nós precisamos vigiar, irmãos, porque o inimigo, ele age com astúcia. Wir müssen wachsam sein, weil der Teufel agiert mit starker List. E ele não quer que o povo dele se fortaleça, Und der Teufel möchte que o nicht, povo de Deus se dass das fortaleça. Volk Gottes, dass wir als Christen wachsen und stärker werden. Se o povo israelita tivessem isso nesta época, eles não tinham passado tanta opressão como eles passaram. Hätte das Volk Israel damals mehr Wert auf die Gegenwart Gottes gehalten als auf den finanziellen Wohlstand, auf das Irdische, dann würde es nie passiert, dass das Volk Israel so versklavt werden würde. Mas nessa época eles estavam poder e autoridade do faraó. Aber sie waren geistig schwach und deshalb waren sie unter der Macht des Einflusses von Ägypten. Mas o Senhor, ele vem nos falar que eles querem nos tirar deste poder e autoridade. Aber der Herr lässt uns Do sagen, inimigo. er möchte uns aus der Sklaverei herausholen. E Romanos 8 fala, quem nos condenará? Foi Cristo que morreu e mais que ressuscitou e está à direita de Deus e também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? Será tribulação, angústia, perseguição, ou fome, ou nudez, ou perigo, ou espada. In Römer 8 sagt, wer kann uns von der Liebe Gottes scheiden? Wer kann uns trennen, wenn wir unter seiner Autorität leben? Nesse mundo, nós vamos enfrentar muitas situações que vai nos angustiar. In dieser Zeit, in dieser Welt werden viele Dinge auf uns zukommen, die uns bedrücken, die uns müde machen. Jesus falou que no mundo teríamos aflições. Jesus sagt, in dieser Welt werdet ihr Trübsal haben. Mas ele venceu o mundo. Aber Jesus Por hat nós. die Welt bereits besiegt. Halleluja! E também, como está escrito, por amor a ti, por amor a Jesus Jesus, hat auch gesagt, aus Liebe zu dir, por amor a Deus, aus Liebe zu Gott, enfrentamos a morte todos os dias. werden wir täglich geschlachtet sozusagen, haben wir täglich Angriffe vom Teufel. Somos considerados como ovelhas destinadas ao matadouro. Wir sind wie Schafe, die täglich zur Schlachtbank gehen. Mas no Senhor somos mais que vencedores. Aber durch Jesus sind wir mehr als Überwinder. Amém. Para Aleluia. Halleluja. a gente entender um pouco melhor, eu vou transitar agora por alguns versículos de Êxodo. Ich werde noch ein paar Bibelverse Kapitel. aus 2. Mose lesen. Está em Êxodo 2, 11 e 14. In 2. Mose
1, 2, 2, 11 2 e 14. Vers 11 und bis 14. 2. Mose 11, 2. Mose 2, 11 bis 14. Êxodo 2, 11 e 14. Ja, genau. Ja. Certo dia, sendo Moisés já adulto, foi ao lugar onde estavam seus irmãos hebreus e descobriu como era pesado o trabalho que realizavam. Viu também um egípcio espancar um dos hebreus. Correu olhar para todos e não vendo ninguém, matou o egípcio, escondeu-o na areia. No dia seguinte, saiu e viu 2 hebreus brigando. Então perguntou ao agressor: por que você está espancando o seu companheiro? O homem respondeu: quem o nomeou líder, juiz sobre nós? Quer matar-me como matou o egípcio? Zur Zeit, als Mose groß geworden war, ging er hinaus zu seinen Brüdern, sah ihre Lasten und sah, wie ein Ägypter einen Hebräer seinen Brüder schlug. Er wandte sich hin und her, und als er sah, dass kein Mensch da war, erschlug er den Ägypter und verscharrte ihn im Sand. Am nächsten Tag ging er auch hinaus, und siehe, 2 hebräische Männer zanken miteinander. Und er sagte zu dem, der ihm Unrecht war: warum schlägst du deinen Nächsten? Er aber sagte: wer hat dich zum Obersten und Richter über uns gesetzt? Willst du mich auch töten, wie du den Ägypter getötet hast? Da fürchtete Mose sich und sagte sich: so ist die Sache doch bekannt geworden. Amém. Nessa fase aqui, Moisés já era adulto. In dieser Zeit war Mose bereits erwachsen. Todos nós conhecemos a história de Moisés. Wir alle kennen die Geschichte von Mose. Um bebê que no cesto foi Ein kleines deixado Baby, pela was mãe. eben in den Rio Fluss Nilo. gelegt wurde. E foi adotado pela filha de Faraó. Und dieses Baby namens Mose wurde von der Tochter von Pharao adoptiert. Moisés, quando ele se reconhece irmão dos israelitas, ele já é adulto. Mose, als Mose seine Autorität erkennt, seine Identität erkennt, war er schon erwachsen. Então, Moisés viveu debaixo da casa e da autoridade de Faraó. Und Mose lebte unter dem Dach und der Autorität von Pharao. Moisés, ele foi criado, então ele tinha alguns probleminhas que o Senhor precisava curar dele. Mose hatte einige Probleme. Er war ja von der Tochter von Pharao adoptiert, und diese Probleme musste Gott im Leben von Mose heilen. Porque mesmo que Moisés foi criado no luxo, teve estudo, educação, Auch boa obwohl comida, Mose in Luxus groß geworden ist, hatte viele Privilegien. mesmo assim ele viveu debaixo de uma opressão. Und trotzdem lebte er unter einer gewissen Versklavung. Mas é poderoso, né? Mesmo que a gente esteja debaixo de uma opressão, tenha vivido a vida inteira debaixo de uma opressão, o Senhor ainda te chama. Aber das Wunderbare ist, selbst wenn wir das ganze Leben unter der Macht des Teufels bedrückt werden, da ruft Gott uns heraus. O Senhor ainda te quer te levar para um nível que você não entende e não se reconhece, porque eu preciso fazer isso, Senhor. Selbst wenn du heute ein Sklave des Teufels bist, so möchte Gott dich da rausholen und in ein höheres Niveau herausbringen. Mas por quê? Moisés, quando ele saiu fora daquele ambiente de opressão que ele vivia, Und als Mose dieses feindliche, bedrückte Ort verlassen hat, ele se colocou no lugar dos irmãos israelitas. hat sich Mose an die Seite der Israeliter gestellt. Nós só podemos fazer algo para as pessoas que estão lá fora quando a gente se colocar no lugar delas. Wir werden sehen, was Gott tut, wenn wir uns an die Seite der Schwachen und Bedrückten stellen. E só se coloca no lugar de alguém que está passando por alguma opressão quando a gente já passou por ela. Und man stellt sich nur an die Seite von einer
bedrückten oder einer versklavten Person, wenn man selbst eines Tages einmal ein Sklave gewesen war. Jesus, quando ele se fez homem, ele fez 100% homem. Als Jesus Mensch wurde, und Jesus war tatsächlich 100% Mensch, Sendo 100% Deus, obwohl er 100% Gott war, mas ele entendia exatamente tudo que nós sentíamos. aber Jesus hat ganz genau alles verstanden, was wir selbst heute fühlen. Ele se colocou em nosso lugar. Jesus hat sich an unsere Stelle gestellt. E ele morreu por nós, Und Jesus ist für uns gestorben, para que a gente tirasse todo o fardo que nós tínhamos. damit wir unsere ganze Lasten jetzt bei Jesus abgeben können. Mas o que muitas vezes nós fazemos de errado? Aber was machen wir immer falsch? A gente, às vezes, muitas vezes, se faz errado porque o inimigo, o opressor, coloca em nós um senso de justiça que não é o senso de justiça de Deus. Wir machen es falsch, weil auf das Wir, der Teufel bringt in uns einen Gedanke der Gerechtigkeit, der nicht von Gott kommt. Selbstgerechtigkeit. O senso de justiça de Deus não é o teu ego. Die Gerechtigkeit Gottes ist nicht vergleichbar mit unserem eigenen Selbstgerechtigkeit. Não é a sua razão que tem que Es ist nicht prevalecer. dein eigener Lebensstil, dein eigener Wille. É a vontade de Deus. É você tem que entregar a justiça nas mãos de Deus. Die Gerechtigkeit Gottes ist, wenn wir uns seiner Gerechtigkeit übergeben und lassen ihn Gerechtigkeit für uns machen. Moisés aqui cometeu justiça pelas próprias mãos. Mose versuchte, Gerechtigkeit mit seiner eigenen Hand zu machen. Ele sentiu empatia. Er hatte die Not gesehen. Ele se colocou no lugar do irmão. Er hat sich an die Seite des Bruders gestellt. Ele percebeu que aquilo não era certo. Er hat verstanden, das, was Pharao da mit den Leuten macht, mit dem Volk Israel macht, war ungerecht. Porém, criado muitos anos diante na casa de Faraó, Aber weil er eben im Haus Pharaos aufgewachsen ist, esse senso de justiça dele era justiça própria. dieser Gedanke von Selbstgerechtigkeit war in seinen Augen genau das Richtige. Porque Faraó, Weil- ele tinha poder, Weil Pharao hatte viel Macht. poder para tudo. Macht für alles. E muitas vezes, se a gente não cuida da nossa alma, dessa nossa comunhão com Deus, Und wenn wir selbst unsere Beziehung mit Gott vernachlässigen, nós acabamos querendo sempre ter razão em tudo dann wollen wir immer unsere eigene Gerechtigkeit durchsetzen und nicht Gottes Gerechtigkeit walten lassen. e querer cometer justiça com as próprias mãos. Und dann versuchen wir, unsere Gerechtigkeit mit unseren eigenen Händen durchzusetzen, so wie das Mose getan hat. Mas Moisés não tinha esse entendimento. Aber weil wir das nicht, dieses Verständnis haben, dass Gott Gerechtigkeit schaffen möchte. Porque ele viveu a vida inteira dele debaixo de uma opressão, de uma Weil autoridade. Mose selbst viele Jahre unter dieser Versklavung von Pharaos gelebt hat, der eben auch auf Gerechtigkeit auf seine eigene Gedanken geübt hat. Por que a gente vê muitas vezes muitas pessoas com o coração endurecido ou às vezes algo que elas vê, alguma injustiça, isso a impressão que dá, ao invés de amolecer o coração, endurece mais. Warum sehen wir öfters, wenn Ungerechtigkeit geschieht, anstatt unser Herz zu öffnen und diese Ungerechtigkeit bei Gott abzugeben, werden sehr oft durch diese Ungerechtigkeiten die Herzen noch viel härter gegenüber Gott. Ela não foi lá aprender com Jesus. Diese Person hat nicht von Gott gelernt. Porque Jesus, ele era manso e humilde. Weil Jesus war demütig. Em Salmo 103 fala: o Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Und die Bibel sagt, er schafft Gerechtigkeit denjenigen, die bedrückt sind. Er alleine. Muitas vezes a gente quer realmente se levantar, a gente quer ir lá fora, protestar. Sehr oft wollen wir aufstehen, wir wollen protestieren gegen die Ungerechtigkeit.
Eu vejo que aqui na Alemanha existe muitos protestos. Hier in Deutschland gibt es sehr, sehr viele Proteste gegen Ungerechtigkeit oder scheinbare Ungerechtigkeit. Graças a Deus ainda tem a liberdade de protestar. Gott sei Dank haben wir noch die Möglichkeit, öffentlich ungestört zu protestieren. Das gibt's. Moisés não tinha essa liberdade de protestar. Mose hatte die Möglichkeit, nicht zu protestieren. E quando você não tem essa liberdade de protestar, Und wenn du diese Möglichkeit nicht hast, öffentlich zu protestieren, você pode ser uma brecha para o inimigo, dann kann dies ein Riss sein, damit der Feind, porque ele vai Tudo errado. distorcer o que é a justiça. Ele vai distorcer, distorcer. weil der Feind wird eine andere Denkweise von Gerechtigkeit einflößen möchten in deine Gedanken. A gente sabe lá em 1 João 19, sabemos que o mundo age o maligno. Die Bibel sagt in 1. Johannes 1, É, 1. Johannes 1, Vers 19. 5:19, desculpa, João. 1. 1 Johannes 5:19. 5, Vers 19 sagt die Bibel, dass die Welt befindet sich unter der Macht der Finsternis, unter der Macht des Bösen. E a justiça, quando você vive debaixo de uma justiça que não é a justiça de Deus, Und wenn die Gerechtigkeit nur menschlich betrachtet wird, nicht unter der Lupe der Gerechtigkeit Gottes, eu vou colocar um exemplo assim, às vezes a autoridade da sua vida, quando você é criança, está no seu pai, na sua mãe. sehr oft, wenn du als Kind oder dann von deinen Eltern erzogen wirst, Mas eles foram, nessa época, a autoridade deles foi corrompida sobre a sua vielleicht vida. bekommst du eine falsche Denkweise im Elternhaus von Autorität oder von Gerechtigkeit von deinem Elternhaus, von zu Hause mit. E eles não cuidaram de você da Und vielleicht forma haben que die Eltern deveria. dir nicht das beigebracht, was Gottes Wille ist. Então o Senhor vem falar que Ele é a sua justiça e Ele que cuida de você, como Ele cuidou de Moisés. Und der Herr lässt dir sagen, er möchte dir Gerechtigkeit schaffen. Era Und so pra- wie Gott mit Mose war, so ist auch Gott mit dir. Era para Moisés não existir. Era para Moisés ter morrido. Mose sollte eigentlich tot sein, gemäß Pharao. Havia uma condenação sobre a vida de Es Moisés. war ein Gedanke von Pharao, alle Kinder damals zu töten. Auch Mose. Mas o Senhor hoje nos fala que mesmo que teve uma condenação na sua vida antes de você nascer, no ventre da sua mãe, Der Herr lässt es sagen, selbst wenn es irgendwo eine Verurteilung geben würde oder da standfand über dein Leben, sei es vor oder nach deiner Geburt, Ele te tomou pela mão. der Herr hat dich mit seiner Hand ergriffen und gerufen. Ele te colocou numa família. Der Herr hat dir hier eine neue Familie gegeben. Ele te colocou para que você vivesse nessa família. Der Herr hat dich hierher gebracht, damit du hier inmitten von dieser neuen Familie lebst. Independente se o que você estava recebendo era uma autoridade distorcida, uma autoridade corrompida, uma autoridade roubada. Ganz pelo gleich, wie inimigo. deine Vergangenheit aussah oder unter welcher Art von Autorität du Mas- aufgewachsen bist. Mas quem estava cuidando da sua vida era Jesus. Aber selbst bevor du geboren wurdest, hat schon Gott ein Auge auf dich gesetzt. Porque muitas vezes a gente não entende tudo que a gente passou e a gente começa a opressão não é bem sentida na forma física, ela é sentida na alma. Denn sehr oft verstehen wir den Plan Gottes nicht und wir verspüren in unserer Seele eine tiefe Bedrücknis. E quando o povo de Deus é lembrado que ele é povo de Deus, Und wenn wir auf das Volk Israel schauen und uns erinnern, dass es Gottes auserwähltes Volk ist, é que isso fique bem na mente, dann soll das uns sehr, sehr klar sein, cativa aos planos e pensamentos de Deus na sua vida, dann soll das da sein in den Augen Gottes, para que não chegue na sua alma. muss das sehr klar in deinen Gedanken fest verankert ist, dass das
dass du von Gott auserwählt bist, dass der Teufel diesen Gedanken nicht rauben soll. Durante esse tempo todo, os israelitas, eles poderiam clamar ao Senhor, buscar ao Senhor. Die ganze Zeit, wo sie unter der Herrschaft Pharaos waren, hatte das Volk Israel die Möglichkeit gehabt, zu Gott zu rufen und um Befreiung zu bitten. Mas eles não tinham alguém que ouvia o Senhor. Aber sie hatten keinen Fürsprecher, sie hatten keinen, der da war, um für sie in den Riss zu treten. Há muito tempo eles estavam sem profetas. Viele Jahre hatte das Volk Israel keinen einzigen Propheten mehr. E eles viveram essa opressão. Und sie lebten unter der Versklavung von Ägypten, von Ägypter. Se alguma vez passou na sua mente, Wenn irgendwann in ihrem Gedanken etwas vorgegangen war, não participar do povo de Deus e não estar na casa do Senhor, dass sie den Gedanken hatten, dass sie nicht mehr in das Haus Gottes gehen konnten. se arrependa agora. Wenn du den Gedanken hattest, Não das Haus deixe- Gottes zu verlassen oder nicht mehr den Herrn zu dienen, dann tu jetzt Buße über diesen Gedanken. Não deixe que o inimigo pegue essa tua fraqueza Lass nicht zu, dass der Teufel deine Schwachheit nimmt e vai te oprimir na alma. und dich wieder in die Welt der Versklavung zurückbringt. Agora vamos lá com outro tema. A gente falou sobre justiça. Wir haben über Gerechtigkeit geredet. Agora nós vamos no tema de santificação. Lasst uns den Bereich Heiligung ansprechen. Primeiro a gente vê que era um povo forte e numeroso, Zuerst sehen wir, es war ein großes, mächtiges Volk e que estava sendo oprimido und das bedrückt wurde, das versklavt wurde, por falta de uma intimidade com o Senhor weil sie keine Beziehung mehr zu Gott hatten e por já não ter mais no meio deles um profeta, und weil kein Prophet mehr unter ihnen war. já não ter mais ao meio deles um lugar para adorar e louvar ao Senhor. Sie hatten keinen Ort mehr, um Gott anzubeten. Sie hatten ja alles verloren. Então, este tempo, eles precisavam, Moisés, quando a fase adulta, ele comete justiça com as próprias mãos. Als Mose erwachsen war, hat er Gerechtigkeit mit seiner eigenen Hand geübt. E ele faz, como está em Romanos 10:3, porquanto não conhecendo a justiça de Deus e procurando estabelecer a sua própria justiça, não se sujeitar à justiça de Deus. Und Römer Kapitel 10, Vers 3 sagt es, weil sie die Gerechtigkeit Gottes nicht kannten, versuchen sie ihre eigene Gerechtigkeit auszuüben. Amém. Agora vamos falar um pouco de Moisés, Lass uns weiter über Mose reden. capítulo 3. Capítulo 3. Moisés 3. 2. Mose, Kapitel 3. Muita gente conhece quando Moisés chega a sarça em chamas. Viele Leute wissen, viele Geschwister wissen, als Mose dann zu diesem feurigen Busch kam. Eu vou ler até do 1 ao 6. 2. Mose 3, Vers 1 bis 3. Könnt ihr mitlesen. 2. Mose, Kapitel 3, Vers 1. Moisés pastoreava o rebanho do seu sogro Jetro, que era sacerdote de Midian. Um dia levou o rebanho para o outro lado do deserto e chegou a Horebe, o monte de Deus. Ali o anjo do Senhor lhe apareceu numa chama de fogo que saía do meio de uma sarça. Moisés viu que, embora a sarça estivesse em chamas, não era consumida pelo fogo. Que impressionante, pensou. Porque a sarça não se queima? Vou ver isso de perto. O Senhor viu que ele se aproximava para observar. E então, do meio da sarça, Deus o chamou. Moisés, Moisés, eis-me aqui, respondeu ele. Então disse Deus, não se aproxime, tire a sandália dos pés, pois o lugar em que você está é terra santa. Disse ainda, eu sou o Deus do seu pai, o Deus de Abraão, Deus de Isaque, Deus de Jacó. Então Moisés cobriu o rosto, pois teve medo de olhar. Aleluia. Vamos falar. Havia se passado mais um tempo. Es war wieder eine Zeit vergangen. Você veja como Deus ele tira Moisés do Egito. Gott reißt Mose aus Ägypten heraus. Mesmo que Moisés fez algo que desagrada a Deus. Obwohl Mose etwas Böses getan hat, er hat jemand umgebracht. Moisés sai do Egito envergonhado, ele cometeu um crime.
Mose hat eine Straftat begangen und hat Ägypten verlassen. E Deus leva Moisés para deserto. Und Gott nimmt Mose raus in die Wüste Midian cuidando das ovelhas do sogro. und hatte dann die Schafe seines Schwiegervaters geweidet. O poderoso é isso. Deus vai sempre te chamar no teu diário, na tua vida diária. Gott wird dich immer wieder berufen in deinem täglichen Leben. Mose hatte damals die Schafe gehütet. O extraordinário que ele vai fazer, mas o ordinário você vai fazer Das quando Deus te Übernatürliche chamar. wird Gott tun. Aber du wirst ganz normal deinen Arbeitsalltag leben. Não precisamos fugir da nossa rotina diária. Wir brauchen nicht unsere Tagesroutine, ganz normale Arbeitsroutine verlassen, Gottes Stimme zu hören. Porque o Senhor vai nos achar lá. Denn ganz gleich, wo wir uns befinden an unserem Arbeitsplatz, da wird Se Gott tá uns difícil. aufsuchen und finden. Se está difícil o trabalho, se não é aquilo que você gostaria de fazer, Vielleicht bist du auf der Arbeit und die Arbeit gefällt dir nicht. se você está passando por problema de opressão, Vielleicht bist du da erdrückt am Arbeitsplatz oder wo immer du dich befindest. a opressão ela causa, ela é sutil. Diese Bedrücknis, diese Versklavung, sie ist sie kann auf einmal spontan kommen. Eu estou colocando o exemplo de Moisés aqui. Primeiro, Moisés, ela foi na vida de Moisés como uma agressividade. Quando Moisés era contrariado, aquilo mostrava, ele teve a sensação de agressivo. Ele foi agressivo. Mose war ein sehr aggressiver Mann. war ja ein Mörder. Mas ela também pode trazer uma depressão. Aber auch diese Sünde, die begangen hat, Sünde kann uns depressiv machen. Uma falta de ânimo. Dadurch, dass wenn wir Dinge begehen, die Gott nicht gefallen, können wir auf einmal mutlos werden. Wir können schwach werden. Você não se sente merecedor. Du spürst, dass du es nicht verdient hast, Gottes Gnade zu erleben. Nem merecedor da sua rotina, de acordar de manhã, de estar vivo. Você pensa quão difícil é. Vielleicht fühlst du, dass du dich unwürdig bist, dass du überhaupt lebst. Isso não é pensamento de Deus. Das ist kein Gedanke, der von Gott kommt. Porque Jesus é vida. Denn Jesus ist das Leben. Jesus, onde há o Espírito de Deus está, há liberdade. Da, wo der Geist sich befindet, da ist Freiheit. Você pode ser livre num lugar onde você acha que está sendo oprimido. Du kannst frei sein, wo eigentlich gar keine Freiheit existiert. Só depende de uma atitude. Ouvir a palavra. Es hängt nur von dir ab, dass du Gottes Wort dein Gehör schenkst. Meditar na palavra. Im Worte Gottes nachdenkst. E colocar a palavra no seu coração e em ação. A Und palavra Gottes é ação, Wort a in fé dein é Herz ação. bringst und es zur Umsetzung bringst. Quando Moisés quando Moisés teve o primeiro filho, ele colocou o nome do filho de Gerson. Als Mose das erste Kind bekam, war das erste Kind namens Gerson. Que significa sou imigrante em terra estrangeira. Das bedeutet, ich bin ein Bürger in einem fremden Land. Ele colocou uma sentença para ele no primeiro filho. Er hat dem Kind einen Gedanken gegeben. Por quê? Porque ele pensou, nunca vou deixar de ter, eu nunca vou chegar a ter o meu lar, o meu lugar. Weil Mose dachte, dass er das Leben lang ein Fremdling sein werden würde. Er hat niemals gedacht, dass er jemals wieder ein Zuhause haben würde. Ele já estava conformado Er war schon zufrieden, gut, das ist nun mal so. de viver como fugitivo. Er war zufrieden, als Flüchtling durch die Gegend zu reisen. Estava livre da opressão de Faraó, mas carregava sequelas. Er war frei von der Sklavung von Pharaos. Aí aqui no capítulo 3, Moisés, ele sobe, ele vai do outro lado do deserto, atrás do rebanho, ele levou o rebanho ao outro lado do deserto e chegou ao Monte Horebe, o Monte de Deus. Im 2. Mose, Kapitel 3, sagt die Bibel, dass Mose hinaufging zum Berg Horeb.
E quando ele chega no monte de Deus, ele estava fazendo o trabalho dele e ele chega no monte de Deus. Er hat ganz normal seine Arbeit verrichtet und auf einmal kam er zum Berg Gottes. Você no teu trabalho pode chegar no monte de Deus, independente qual trabalho você Ganz tem, gleich, você welche está Arbeit du no verrichtest, monte de Deus. du kannst vor dem Berg Gottes oder der Gegenwart Gottes kommen, ganz gleich, wo du dich befindest, ganz gleich, welche Arbeit du verrichtest. Já perceberam que às vezes está tão difícil Hast du schon gemerkt, dass es öfter so schwermütig alles ist? e só precisa virar uma chavinha ali e ir até o Senhor e buscar a presença do Senhor. E às vezes, Man muss nur mal kurz den Schlüssel umdrehen und in die Gegenwart Gottes zu kommen. em 1 Reis 19, Im 1. Könige Kapitel 19, 8 e 9, não 8 e precisa 9. colocar, fala sobre Elias, que também um dia estava no Monte Horebe. sagt die Bibel, dass Elia zum Berg Horeb gegangen ist. Elias chegou no Monte Horebe Elia ging zum Berg Horeb com depressão. mit Depressionen. Elias não tinha mais sentido a vida. Für Elias hat das Leben keinen Sinn mehr. Tudo que ele tinha feito, Alles, was getan hatte, combatendo, né, profetizando contra o principado, né, Elia hat de gegen die ganzen Jezebel. Baals-Propheten geweissagt. Ele chegou a um tempo, ele estava cansado, Es kam eine Zeit, oprimido, wo Elia komplett matt und müde war. e ele chegou também no monte de Deus. Und auch er ging auf einmal zum Berg Gottes. E ele esperava, Elias, quando chegou no monte de Deus, esperava encontrar Deus. Und als Elia zum Berg Horeb ging, erwartete er eine Begegnung mit Gott zu haben. Extraordinário, como Eine Moisés. große, allmächtige, übernatürliche Begegnung mit Gott. Como Moisés, quando chegou e viu a sarça que se Wie- queimava. Wie Mose, der in den Dornenbusch sah, der brennt und brennt und brennt und nicht verbrannte. E ele achou extraordinário. Und Elia dachte genau, mir wird es ganz genau so passieren wie Mose. Igualzinho o Stefan traduz, Genauso wie Stefan übersetzt. com empolgação. Mit Ele Feuer. achou, vou ver fogo igual Moisés viu. Eu Genau. vou ver uma sarça que tem fogo e não Und se er dachte, queima. jetzt werde ich dieselbe Feuerflamme, denselben Feuerbusch erleben und sehen. E o Senhor, e ele pega e se esconde dentro de uma caverna. Und dann versteckt sich Elia in einer Höhle. Por causa da depressão. Wegen den großen Depressionen, die Elia Não leidet. fazia mais sentido nada, ele queria ficar lá escondido. Das Leben war sinnlos für Elia, er hatte Depressionen, er wollte sterben. Até que o Senhor chama ele, Und auf einmal ruft Gott Elia, como chamou Moisés também. wie Gott auch Mose berufen hat. Só que o Senhor faz uma pergunta diferente para Elias. Bloß der Herr fragt eine ganz andere Frage an Elia. Moisés faz a pergunta: o que você está fazendo aqui So, escondido? Er fragte Elia, Elia, was machst du hier versteckt? Warum versteckst du dich? Por que você não está profetizando? Elia, warum bist du nicht als Prophet in deiner Begabung tätig und prophezeist du? Por que você não está destruindo os profetas de Baal? Warum zerstörst du nicht endlich die Propheten Baals? E aí o Senhor fala: eu vou passar, fique aqui que eu vou passar. Und dann sagt Gott, ich werde zu Elia, weißt du was, ich werde jetzt hier vorübergehen. Agora, Moisés Yes. estava lá e viu, achou extraordinário. Elias está numa outra situação que Moisés. Es war eine ganz andere Situation zwischen Elia und Mose. Elias tem uma depressão evidente, Elia hat eine sehr tiefe Depression. uma ansiedade evidente. Er war so bedrückt. Já está quase no fundo do poço. Er war schon fast unten tief im Brunnen. Moisés não, Mose nein, ainda não. noch nicht. E não vai ficar. Und Mose bekam auch keine Depressionen. Mas Moisés era ansioso. Moisés, Mose hatte hatte sehr viel Not in sich. Moisés não se sentia capaz. Mose war besorgt und hat gesagt, ich kann nichts, ich bin nichts.
Moisés falou, está aqui na Bíblia, que ele não conseguia falar direito nem quando era criança, nem Mose na hat, fase adulta. Mose hat gesagt, ich stotter, ich kann nicht richtig reden, sagte Mose. É interessante, né? Ele teve boas educações, Interessant, Mose hat eine sehr gute Erziehung gehabt bei Pharao. mas a opressão, ela quer te calar. Aber die Besorgnis, die Bedrücknis dieser Welt möchten dich zum Schweigen bringen. Ela não quer que você louve mais. Die Sorgen dieser Welt möchten, dass du Ela não- aufhörst, dass du nicht mehr anbetest, dass du nicht mehr lobst, dass du nicht mehr betest. Ela não quer que você ore mais, Die Sorgen dieser Welt möchten dich zum Schweigen bringen. que você jejue Die mais. Sorgen dieser Welt möchten dich dazu bringen, dass du nicht mehr fastest. Ela quer que você fique num estado inerte de incapacidade. Die Sorgen dieser Welt möchtest dass du ganz steif und starr dastehst und traurig und bedrückt. Mas Deus é tão poderoso Aber Gott ist so übermächtig, que ele aparece para Moisés dass zu Mose kam, naquela chama que não Hindi- se apaga. in dieser Feuerflamme, in diesem Dornenbusch, der nicht auszulöschen war. Porque ele quer dizer que essa chama, ele quer acender, é uma chama que cura. Und er lässt dir Essa sagen, sarça somos nós. dass E a wir sind- chama é o poder do Espírito Santo que er vem lässt dir nos sagen, curando. du bist dieser Dornenbusch und das Feuer des Heiligen Geistes möchte heute dich komplett heilen und reinigen. Para Moisés, ele tinha que aparecer dessa forma. Für Mose musste Gott auf diese Weise erscheinen, Porque Moisés precisava daquela chama, ele precisava daquele poder weil Mose brauchte dieses Feuer, er que musste es sehen. estava Diese- na autoridade de Deus. Dieses Feuer, das von der Autorität Gottes herabkam. Elias ficou esperando que Deus passasse, imaginou, Deus vai passar pelo Elia wartete, dass Gott ebenso auf dieselbe Weise vorüberkam. como Ging. fogo, Wie ein Feuer, como uma tempestade, wie ein Sturm, como vento. wie ein Wind. É como nós, às vezes, quando vamos para a igreja, a gente vai ser fogo, vai ser assim. Wie wir, wenn wir zum Gottesdienst gehen. Lasst uns zum Gottesdienst gehen. Da gibt es Feuer des Heiligen Geistes. E o Senhor só aparece como uma brisa Und suave. auf einmal kommt der Herr nur mit einem kleinen Säuseln. Einen kleinen Säuseln, einen kleinen Wind, eine kleine Windböe. Como algo que atinge bem o amago de você, bem o amago da sua alma. Wie ein kleiner Wind, der das Bittere unserer Seele erreicht. Para você começar a questionar como eu vim parar aqui, Damit du in dich hineingehst und dich fragst, wie bin ich hierher gekommen? depois de tudo que eu já passei. Wie bin ich hierher gekommen, nachdem all diese Sachen, die ich durchgemacht habe? Eu preciso sair dessa caverna. Ich möchte aus dieser Höhle der Depressionen verlassen. Ich möchte rausbrechen. Eu preciso sentir mais essa brisa suave. Ich möchte mehr von diesem Wind des Heiligen Geistes in meiner Seele verspüren. E eu não vou conseguir sentir essa brisa suave aqui, escondido nessa Und ich werde depressão. in dieser Verstecktheit, in dieser Verschwiegenheit, kann ich seine Gegenwart nicht verspüren. Eu vou sentir fazendo a vontade de Deus. Ich werde sie nur spüren, wenn ich mich entscheide, Gottes Willen nachzujagen. No versículo 5, In Vers 5, quando Moisés, 2. Mose Kapitel 3, quando Moisés começa a se aproximar da sarça, als Mose diesem Dornbusch entgegenging, o Senhor fala para ele: não Sprich. se aproxime, spricht Gott, komm nicht näher, tire a sandália dos pés, zieh deine Schuhe aus. pois o lugar em que você está é terra santa. Denn der Ort, wo du betrittst, ist heilig. Quando o Senhor quer tirar a opressão de nós, Wenn der Herr die Bedrückung, die Besorgen von uns nimmt, aqui é simbolicamente, mas ele pede que nós tiramos a sandália dos pés, das ist symbolisch gemeint, Que nós- zieh deine Schuhe aus, que nós tenhamos um coração alinhado ao coração dele. dass wir unser Herz mit seinem Herz verbinden und unsere Besorgnisse bei ihm ablegen. Que tenhamos a confiança
dass wir unser gesamtes Vertrauen, que o lugar que nós auf ihn estamos legen. pisando dass der Ort, wo wir betreten, é santo o Ist suficiente para curar, dieser Ort ist heilig und genau hier will Gott uns heilen. e para nos transformar em santificação. Und hier möchte Gott uns heiligen, reinigen und befreien. Se Moisés não entendesse isso, Hätte o que Mose era das nicht- santificação, Hätte Mose das nicht verstanden, was Heiligung ist, o que é pisar em terra santa, was heiliges Land zu betreten bedeutet, ele não teria o poder e a autoridade de Deus para ir lá e derrotar Faraó. hätte er niemals die Autorität von Gott bekommen, das Volk Israels aus Ägypten rauszuholen. A santificação, Die Heiligung. o inimigo, para te oprimir, ele vai querer roubar de você. Der Teufel, dich zu bedrücken, dich zu besorgt zu machen, möchte er von dir er möchte dein Leben mit beschmutzen und er möchte das heilige Leben von dir rauben. Mateus 5:8 diz: Matthäus 5, Vers 8 sagt, os puros de coração verão a Deus. die reinen Herzens werden Gott sehen. Hebreus 10:22 fala: Hebräer 10, Vers 22 sagt die Bibel. assim aproximemos de Deus com o coração sincero, So lasst uns vor Gott treten mit einem aufrichtigen, reinen Herzen, com a plena convicção e fé, tendo os corações apergidos, mit dem Vertrauen auf Gott gerichtet, para nos purificar de uma consciência culpada, dass unsere Gedanken, unser Herz reinigt e os nossos corpos lavados com água und pura. unser Körper gewaschen mit sauberem Wasser. Quando buscamos a santificação, o Senhor escuta o nosso clamor. Wenn wir ein heiliges Leben anstreben, fängt der Herr an, unsere Gebete zu erhören. E há resgate de identidade de Moisés aqui. Und durch die Heiligung hat Gott die Identität von Mose neu bestätigt. Moisés tinha agora a certeza que não estava mais pisando no Egito. Mose hatte eine neue Identität durch die Heiligung und wusste, dass er jetzt nicht mehr mit seinen Füßen Ägypten betreten würde. Ele estava pisando em Terra Santa. Seine Füße betraten ab diesem Zeitpunkt heiliges Land. O lugar onde o Senhor cura. Ein Ort, wo Gott Heilung schenken würde. O lugar onde o Senhor liberta. Ein Ort, wo Gott Befreiung geben würde. Deus quer nos preparar Gott möchte uns vorbereiten, uns zubereiten, para que nós sejamos um Moisés na nossa vida, dass wir auf dieser Erde ein Mose werden. na vida da nossa família, Ein Mose für unser Umfeld, ein Mose für unsere Familie. com o resgate da nossa identidade, com Gott möchte uns eine neue Identität geben, beziehungsweise möchte uns neu wiederherstellen. no versículo 7 de Moses 3:7 In 2. Mose 3, Vers 7. e 8, né? Disse o Senhor: de fato, tenho visto opressão sobre o meu povo Egito e escutado o seu clamor. O Senhor escutou o clamor Das do Volk povo Israel Egito. fing an zu rufen und Gott hörte das Rufen vom Volk Israel. E o que ele fala? Ele desceu. Und die Bibel sagt, Gott kam herunter, um zu hören das Rufen von Israel. Eu desci para livrar-os da mão dos egípcios e tirá-los daqui. Und er sagt, ich bin gekommen, um mein Volk aus Ägypten herauszuholen. O Senhor, ele desce. Der Herr kommt herab. Ele não tão aparece com o poder de ação como apareceu na sarça que não se queimava, como ele desce. Nachdem das geredet hat, kam Gott herab mit mächtiger Hand. Aleluia. Halleluja. Porque em Jeremias 29, 11 e 13, Jeremia 29, Vers 11 bis 13. por que o Senhor faz isso? Warum macht der Herr das? Porque o Senhor desce, porque o Senhor vem até nós.
Warum kommt Gott zu uns herab? Porque precisamos se sujeitar à presença, à santificação, à justiça de Deus. Warum müssen wir? Weil Gott möchte das. Das ist auch der Grund, dass wir uns heiligen sollen, damit Gott herabkommt. Porque mesmo quando a gente se pergunta, porque Moisés pergunta assim, quando o Senhor fala para ele, Denn Mose fragte Gott, para ele ir lá salvar o povo, né? als Gott sagte, Mose, ich habe dich berufen, das Volk Israel rauszuholen. Vá, pois agora eu envio ao faraó para tirar do Egito meu povo. Jetzt sagt Gott, jetzt schicke ich dich, Mose, zu Pharao, nachdem er geheiligt war, zu Pharao. Moisés responde, Mose antwortete, Deus, quem sou eu Herr, wer bin ich, o Herr, para apresentar-me ao faraó e tirar os israelitas do Egito? vor Pharao zu treten und das Volk Israel rauszuholen? Se a gente percebesse que realmente quem somos nós, Wenn wir bedenken, wenn wir uns selbst schauen, fragen wir, wer bin ich? para entrar com autoridade e poder na nossa casa, profetizando a palavra do Senhor, Dass wir mit göttlicher Autorität in unser Haus, in unsere Familie gehen und Gottes Wort zu prophezeien und zu proklamieren. Wer sind wir? Sagen wir. meditar na palavra dia e noite, proclamar a palavra. Tag und Nacht sollen wir Gottes Wort in unserem Umfeld proklamieren. A palavra fala que o inimigo fugirá de você quando você buscar mais a Deus. Ele foge de você. Die Bibel sagt, wenn wir uns unter der Hand Gottes demütigen und dem Teufel widerstehen, dann flieht der Teufel, dann reißt er aus, dann hat er Angst von uns. Ali estava uma posição de Moisés que ele realmente estava fraco, ele não sabia quem ele era, mas o Senhor sabia quem ele era. Mose wusste bis zu diesem Zeitpunkt gar nicht, wer er war, aber Gott wusste, wer Mose war. O Senhor é que nos conhece, é Ele que tem o plano perfeito e agradável para nossas vidas. Der Herr kennt jeden einen von uns und er hat einen perfekten Plan mit jedem einen von euch. É um plano de prosperar, de não causar dano. Gott möchte uns nichts Böses, Gott hat nur Gutes mit uns É vor. um plano de dar vida e esperança de um futuro. Ein Plan, uns zu segnen, uns eine lebendige Hoffnung zu geben, hier und in der Ewigkeit. E ele estava muitos anos oprimido, já estava com 40 anos lá, e ele se sentiu realmente que ele não era capaz. Und Mose war schon 40 Jahre alt und er sagte, wer bin ich? Er hat seine Identität noch nicht erkannt. Aí o Senhor fala para ele, eu estarei com você. Und er sagt auf einmal Gott, weißt du was, Mose? Ich bin bei dir. E ele ainda fala, a prova que eu te dou, vocês ainda estará neste monte novamente prestando culto a mim. Und der Beweis, sagte Gott zu Mose, du wirst eines Tages hier auf diesem Berg Horeb sein und wirst mir einen Gottesdienst darbieten, sagte Gott zu Mose. O Senhor que está falando para nós hoje, com poder e autoridade, no nosso trabalho, na nossa casa. Der Herr lässt uns sagen, Gott gibt uns eine Macht und göttliche Autorität, zu regieren, zu proklamieren. Clamar para o livramento, para a libertação. Gott hat uns berufen, andere Leute zu befreien, so wie Gott es mit Mose getan hat. Porque o grande sou está conosco. Denn der große Ich Bin ist mit uns, ist mit dir und ist mit dir. Nenhuma autoridade é superior a Deus em nossas vidas. Keine Autorität ist mächtiger als der Gott Israels in unserem Leben. Keiner ist größer. Nada acontece sem a permissão de Deus. Nichts passiert außerdem, dass Gott es zulässt. Mas tudo acontece para a honra e glória do Senhor Aber alles Jesus. passiert zur Ehre und zum Lobpreis und zur Verherrlichung seines Namens. Uma coisa que precisamos ter consciência também, Was müssen wir im Gedanken haben? que antes da glorificação de Jesus, Bevor Jesus verherrlicht wurde, houve a morte em cruz. ist Jesus ans Kreuz gegangen. Não há algo, como o Senhor fala aqui, vocês vão vir ainda prestar culto aqui, o testemunho que nós iremos dar, Das Zeugnis, das wir geben werden in Zukunft. ele vai ter que passar por uma prova. Bevor wir ein Zeugnis geben von seiner Herrlichkeit, müssen wir öfters durch Prüfungen hindurchgehen. Vai passar pela cruz. Müssen wir
unser Kreuz tragen, müssen wir durch die Wüste gehen. Tem um hino que fala, não negue a sua cruz. Eu amo muito esse hino. Es gibt ein Lied, das heißt, verleugne dein Kreuz nicht. E Josué 1:9, Josua 1, Vers 9 o Senhor fala também conosco, como falava com Moisés. sagt Gott zu Josua, genauso wie er zu Mose geredet hat. Não te mandei eu, esforça-te. Hab ich dir nicht gesagt, sei stark und sei mutig? O Senhor fala, eu te mandei. Der Herr hat gesagt, ich sage dir, sei stark und sei mutig. Eu estou com você, Ich bin mit dir. mas exige um esforço seu. Aber du musst dich anstrengen, du musst dich ausstrecken. Estou terminando. Ich komme schon zum Schluss. O que a palavra fala aqui, Und das Wort sagt hier, que o Senhor hoje ele nos chama der Herr beruft uns heute, para aceitar cada vez mais a autoridade e o poder de Deus em nossas vidas. dass wir mehr und mehr uns unter seine Autorität stellen und ihm nachfolgen. Em Isaías 61, In Jesaja Kapitel 61, o Senhor fala que Ele der sagt, ungiu, der Herr hat gesagt, não tô achando, dass er Jesus gesalbt hat. que Ele ungiu, Jesaja Kapitel 61, Vers 1. eu perdi aqui. Isaías 61, Jesaja 61. o Espírito do soberano Senhor Der Geist sobre mim, des Herrn ist über mir, porque o Senhor me ungiu para levar boas notícias aos pobres. denn er hat uns gesalbt, frohe Botschaft zu bringen. Enviou-me para cuidar do que estão com o coração quebrantado. Und hat uns gesandt, die Herzen, Zerbrochenen des Herzens zu heilen. Anunciar liberdade aos cativos e libertação das trevas Und er hat aos uns prisioneiros. gesandt, die Gefangenen zu befreien. É isso que o Senhor fala para nós hoje. Das lässt Gott uns heute sagen. Deus é o nosso refúgio, a nossa fortaleza. Der Herr ist unsere Stärke. Não é o mundo, não é a opressão. Es ist nicht die Welt, es ist nicht der Teufel. Não podemos viver por emoções. Wir dürfen auch nicht aus Emotionen leben. O verdadeiro crente não vive por circunstâncias. Der wahre Christ lebt nicht aus seinen Umständen heraus. Ele vive por fé. Er lebt aus dem Glauben, aus dem Wort Gottes. E uma fé que excede todo o entendimento, Und ein que traz Glaube, uma der paz, über allen Denkweise steigt. que por mais que esteja tudo aparentemente em desordem, Auch wenn alles scheinbar dunkel ist. que não nos sentimos capazes, Auch wenn wir denken, wir können nichts. Wir Eles- fühlen uns unfähig. Ele está conosco. Jesus ist hier. Muitas vezes ficamos endurecidos, realmente Sehr oft verhärtet sich unser Herz ficamos fechados para as injustiças do mundo aufgrund lá der fora Umstände und wir wollen unsere eigene Gerechtigkeit üben. e procuramos nos esconder como Elias, Und wir versuchen uns zu verstecken nos esconder nas nossas fraquezas in como unsere Moisés. Schwachheiten. Porque depois Moisés, no capítulo 4 de Êxodo, Im Kapitel 4 von 2. Mose sagt die Bibel, ele tem um grande diálogo com o Senhor. hat Mose einen großen, gewaltigen Dialog mit dem Herrn. E se acontecer isso? Und wenn das passiert, E se não acreditar und em wenn mim? die Leute mir nicht glauben, E se eu não conseguir? und wenn ich es nicht schaffe, Mas é tão difícil. aber es ist so schwierig. Eu não sei falar. Ich kann nicht reden. Eu não falo bem. Ich kann nicht gut reden. Eu não faço isso bem. Por que eu preciso ir lá, Er hatte so viele Ausreden, ter Gott que nicht zu dienen. Ich kann das trabalhar, passar por isso todos os dias? nicht. Wenn das und das passiert, er hatte so einen großen Dialog mit dem Herrn und versuchte alle möglichen Ausreden. E com toda a paciência, Und mit aller Geduld Deus falava. hat Gott mit Mose zugehört Eu und sou mit ihm geredet. o suficiente Und na Gott sua sagt, vida. ich bin das Wichtigste in deinem Leben, sagte Gott zu Mose. Ich bin alles in deinem Leben, sagte Gott. O Senhor é refúgio para os oprimidos. Der Herr ist der gute Ort
der Schutz von denjenigen, die bedrückt sind. Uma torre segura na hora da adversidade. Unser Herr ist ein sicherer Turm, ein sicherer Ort in dem Moment der Anfechtungen. Eu gostaria de pedir ao pastor que me ajudasse, os intercessores. Se alguém sentir no coração que precisa de uma oração, se sente oprimido em Ich alguma möchte área, den Pastor nach vorne einladen. Und wenn jemand spürt, dass da Schmerz in deinem Leben ist, dass du bedrückt bist, komm nach vorne, Pastor. Dass du Heilung und Befreiung möchtest. se sente oprimido em alguma situação, Wenn du dich besorgt, bedrückt fühlst, tem se sentido triste, wenn du dich traurig befühlst, às vezes a opressão ela vem e vai, tá? sehr oft es kommt die Bedrückung, sie kommt und geht. Muitas vezes ela não é permanente. Sehr oft ist diese Bedrängnis, diese Besorgnis Às nicht vezes a beständig. opressão vem e eu sinto que tem alguém aqui. Ich spüre, dass hier Menschen hier sind, die der Feind sehr stark bedrückt und belastet. Quando você precisa tomar uma decisão. Wenn du eine Entscheidung treffen musst, Aí você não toma, você adia essa decisão. dann triffst du diese Entscheidung nicht, Porque você pensa também, eu tenho tempo. weil du denkst, ich habe noch viel Zeit und verschiebst einfach deine Berufung Gottes. Você não está encontrando paz Vielleicht ainda hast du in deinem Herzen keinen Frieden, para tomar essa decisão. Entscheidungen zu treffen. Aí vem uma opressão em você. Auf einmal kommt der Teufel und der bedrückt dich. Você não consegue nem levantar na cama nesse dia. Que Auf einmal kannst du você, nicht aufstehen zu dia Hause. antes disse, eu vou tomar essa decisão. Und dann hast du die Entscheidung nicht getroffen. Und dann kannst du nicht Aleluia. Ora candara shiri candara marashiri Komm nach vorne, lass uns aufstehen. shiri candara Wenn barashi. jemand hier ein Gebetsanliegen hat, Befreiung Ora möchte, komm maracandara nach shiri vorne. candara barashi. Komm nach vorne. Jesus ist hier. O Senhor está falando para você. Der Herr lässt dir sagen, Não precisa você temer, du filha. brauchst keine Angst haben. Groß, gnädiger Gott, wir beten dich an und wir danken dir. Du bist gut. Du bist gut. Dein Gegenwart ist da. Dein Gegenwart umhüllt alle Herzen mit Liebe, mit Freundlichkeit, mit Frieden, mit Freude. Danke, Jesus Christus, für dein Opfer. Danke dir, dass du hast bezahlt. Du hast bezahlt für unsere Fluche. Du hast bezahlt für unsere Krankheiten. Du hast bezahlt für unsere Schwächen. Du hast bezahlt vollkommen. Und jetzt, wir können das empfangen. Und wir tun es in deinen heiligen Namen. Wir tun es, Herr Jesus Christus. Die Freiheit im Herrn, das ist sowas von gut. Und danke, Jesus Christus, dass du hier bist. Danke, Herr. Danke, Herr. Danke, Herr, dass du derselbe bist, König allen Königen. Amen und Amen, Amen.